Bueno, ¿cómo está? Nuevamente aquí con otro video más. Nuevamente tenemos una bobina de una FZ250 de inyección. Procede problemas de carga, no nos da pues el voltaje pues que suficiente para la carga de la batería. Hicimos pruebas de resistencia, pruebas de voltaje en la moto y no nos daba. Entonces ya hicimos directamente la prueba antes de bajar la bobina. La miramos con tester, la testeamos y nos dimos cuenta que la bobina estaba aterrizada. Nos tomamos la molestia de bajarla y pues nos damos cuenta de que realmente sí está aterrizada. Está quemada, se recalentó en esta parte de aquí. Esta parte de aquí está recalentada. ¿Sí? No sé si se vea un poco, pero esta parte de aquí está negra. O sea, este núcleo se dañó y esta en parte también se está calentando esta. Yo creo que posiblemente vamos a hacer el mismo trabajo que hicimos con otras bobinas, porque el señor pues necesita la moto de carácter urgente y esta bobina dice que no se consigue por el momento. Toca hacer el pedido. Por ahora, para desbararlo vamos a hacer unas dos: eliminamos este núcleo y dejamos estos, o hago nuevamente esta bobina, pero pues preferiblemente voy a trabajar haciéndole la bobina. Voy a hacer el proceso de desarmado. Vamos a voy mostrando de cómo está internamente aquí. Antes de desarmar vamos a hacer con nuestro multímetro, vamos a tomar unas medidas resistivas para mostrar pues cómo se encuentra aterrizada nuestra bobina. Coloquémosla de esta forma. Entonces vamos a tomar nuestras medidas. Están 200, pues decimos que el rango de una bobina tiene que estar más o menos entre un punto de 1.4 a 1.3 entre ellas. No nos puede dar con el núcleo. Entonces miremos, aquí nos tenemos una medida resistiva de 1.1, ¿sí? Teniendo en cuenta que son dos al aire, dos bobinas al aire nomás. Los dos blancos son los de carga, que salen de aquí, de estas puntas. Uno es inicio, otro es final, entonces son los que salen. Entonces vamos a mirar si no tiene por qué estar aterrizada, pero pues en este caso sí posiblemente nos dé, porque tenemos un problema de la bobina y ya se recalentó y tocó el núcleo. Entonces aquí miramos que tocamos el núcleo y nos da una medida, ¿verdad? Una medida dice 1.5, 1.6, la colocamos acá, y esta medida, como está empezando, posiblemente nos da igual o no nos va a dar igual. Yo creo que posiblemente nos da mucho más bajita, o sea, medida más, ¿sí? Igual nos da 1.0, ¿sí? Una es más alta que la otra, 1.7, y esta 1.0, pero entonces sí tiene unas medidas diferentes. No nos tiene que dar con el núcleo, o sea que sí está aterrizada. Vamos a desarmar la parte que vemos que está afectada y hacemos el procedimiento de reparación de la bobina, del solo núcleo. Entonces vamos a hacer el proceso de desarme de esta bobina. Cortemos esta punta y empezamos a desarmar. Aquí nos damos cuenta que en esta parte aquí está aterrizada, ¿sí? Pero aquí tenemos un detalle, que esta bobina es el inicio de toda la bobina y termina acá. El inicio de la bobina se quemó. Vamos a ver cómo hacemos para volver a hacerla, porque esta está por debajo de la otra, ¿sí?
Bueno, aquí ya desarmé los dos núcleos que pues estaban en corto en esta parte de acá abajo. ¿Sí? Se calentó el alambre aquí en esta parte y como estas son dos piezas en pasta así, entonces se calentó y empezó a tocar la base del núcleo aquí en la mitad, que es donde nos estaba aterrizando. Entonces ahora le vamos a colocar un aislante en esta parte de aquí y vamos a hacer nuevamente los dos núcleos, y ya pues para llevarla pues a la motocicleta nuevamente y hacer las pruebas de carga nuevamente. Continuo pues y voy mostrando el proceso de la reparación de la bobina. Esto es parte del cable del alambre donde estaba calentado. Estaba aquí, se partió, se ve negro la punta ahí. Esa parte fue la que hizo pues el daño. Bueno, aquí ya tengo un aislante que me hice pues con papel Prespam, y lo voy a colocar en esta parte donde internamente pues se quemó. Y ya tengo el alambre para empezar el proceso pues de armado. Entonces vamos a empezar a hacer el proceso de fabricación de los dos núcleos. Bueno, aquí ya hice nuestro primer núcleo. Voy con el último de los dos pues que obviamente se dañaron. Voy con el último para hacer el empalme y hacer pues pruebas de resistencia. Prueba de voltaje si yo lo hago en la motocicleta para ver pues cómo nos queda nuestro sistema de carga. Bueno, aquí ya terminamos de hacer la segunda bobina, el segundo núcleo. Sí, ya quedaron hechos estos dos núcleos, que son los que sufrieron pues el recalentamiento y se aislaron. Y ya pues como el resto se ven bien, todas no están aterrizadas. Ya le hice los dos núcleos y hice el empalme. Aquí se ve. Hice el empalme, lo ajusté muy bien, que no vaya a quedar flojo, porque si queda flojo produce recalentamiento y nos vuelve a hacer un daño ahí. Entonces ya quedó ahí, ya quedó con termoencogible, le coloqué y listo. Vamos a hacer la prueba nuevamente con nuestro multímetro para ver cómo nos quedó. Bueno, colocamos nuestro multímetro por aquí. Vamos a colocar en 200 ohmios y vamos a hacer nuevamente la medida resistiva de esta bobina. Recuerden, tienen que estar entre 0.4 a 1.3 ohmios, que es la medida resistiva de una bobina. Entonces, o sea, de esta bobina, ¿no? Tenemos un rango de 1.0, ¿sí? 0.9, teniendo en cuenta que entre las bobinas, entre las puntas nos va a dar un rango también, ¿sí? 0.1 entre ellas. Entonces, como nos da 0.9, entonces tenemos 0.8 ohmios en estas bobinas. Vamos a hacer la misma prueba que se hizo al inicio
para saber si estaban buenas o estaban aterrizadas. Decimos que entre ellas nos da 0.1, no nos puede dar con el núcleo como hacía anteriormente. Vamos a dejarlo aquí, no nos puede dar con el núcleo, ¿sí? Entonces con el multímetro hasta el momento aquí va muy bien, ¿sí? Digamos tenemos un 50% de efectividad, que nuestras bobinas quedaron bien. Ya la segunda prueba sería ya de voltaje. Eso lo hacemos con la moto ya encendida, y miramos cuánto voltaje nos envía nuestra bobina hacia la batería. Lo hacemos en corriente alterna, pues de bobina, de subida de bobinas, y después lo hacemos ya con la batería instalada. Miramos cuánto voltaje nos sube. Esto ya vamos para la motocicleta y hacemos la prueba ya para continuar con este video. Bueno, aquí ya tenemos las bobinas ya montadas en la motocicleta. Vamos a hacer la prueba nuevamente de la resistencia ahí, y nos da 0.8. ya no puede darnos una línea ya aterrizada con chasis, ya no. Pongo la chasis, ya no nos está marcando, entonces ahí está bien, ¿sí? Ensayamos nuevamente las dos puntas y lo hacemos, entre ellas nos da, pero no nos puede dar con chasis, ni con ninguna de las partes de chasis nos puede dar. Listo, ahora conectemos y vamos a la batería a hacer la prueba final de carga. Y ahí. Otra 50, ¿no? Sí, sí. La misma XTZ. ¿También lo mismo que la otra? Sí, pongámosla en voltaje ya de batería. Ya hicimos la prueba de resistencia, no hicimos la prueba de voltaje, pero vamos a hacerlo directamente con la batería. Ya la prueba de carga. Prenderla ahora. Prendámosla. Ahora vamos a ver el mínimo cuando está subiendo. Ya vemos que empieza a mover, pero vamos a acelerarla a unas 5000 revoluciones más o menos. Bueno, ya tenemos una moto ya cargando, ya con 14 voltios. Lo que pasa es que la batería estaba un poquito descargada, pero ya en este momento ya empezó a cargar, ya tenemos un sistema de carga.